nung পঞ্চায়েত সেক্রেটারি nung সেক্রেটারি nung সাইনি রেখা কাজ হয়েছিল সারা 15 পাবলিক জিগাও আমি এটা জানি না 3 তারিখে কাজ হয়েছিল জিগাও সারা 15 পাবলিক এখন জিগাও ওই হাট বাজারে যত সব আনো ওই যত ফাইবলে এনো সব আই ওইদিকে 3 তারিখে কাজ হয়েছিল কোন দিকে কাজ 3 তারিখে কাজ দেখে তারা কেন হ্যাঁ সব আই ওইদিকে সারা 15 3 তারিখে কোনো কাজই হয়েছে না সারা 15 পাবলিক কথা বলবো কাজ কত তারিখ হইছে এটা আমার দেখে লাভ নাই কোন ক্লিয়ার হয়েছে আমরা কি হিসাব রাখতাম মানে কি টাকা লাগে তোমনে 3 তারিখে কাজ হয়েছে না গত মাসের 12 তারিখ না 13 তারিখ কাজ হয়েছে ওই কাজ Baik sonor nugoi man kana buskango video clip chicken son jaga abongka 45 Komalpur Panbua amchayo samung tangnai lukurok thangai panchayat talari laimani tini panchayat to ahino talari maya tamni bago panchayat talari laga jong obo news ni bisingo nugoi manka Dongor TV Kok Tripura Yakrai TV kubangma jaga no jong nugoi man kana je nugjak rok ke nor sawai man kana tamni bago talari Pia o talari mani bisingo kaisa mungjung khanawe manka Okhil Deborma henai pia ba chung news ni bisingo bini photo nugya bini video kaisa pana nugya chung tini ang norong ne bagai tu bujak bini mukhang norong nai nai diko obono Okhil Deborma o Okhil Deborma angkha borokno lutioi borokni samgo bahaiklai kebengoi aroni simi rang chawai man abono chai toknai bo sak no to sinimung boriwo angkhorse neta henai fen neta ni sago tam tongnani na abo bin sago osusabana knowledge kore haiji na bini thani education tongo na bo khorsa borok ni mung spelling kaham ke suimano na bo khorsa borok ni mungoi kaisa application suimano bini thani o knowledge kore piaba bon neta tini abo bohai type ni neta je samung tangnai borok no sungoi nai di hatan mani samung tangnai ni busu kosto ong borok ni bagoi tini je samung tangnai rok o samung ni rang mankhai tamo khlainani abo borok no sungoi nai di kubangma planning borok ni bosani school fee tuition fee nogo berama kuroi nogo mairum kuroi bosano rijung rinani abono tui kubangma wan sujak borok haiji pheba tini sei samung tangnai rok borok ni rang borok payment to full malia tini o takhuk Dinesh Deborma ni mungoi land leveling ni samung phaimani o samung no bini aro paya sikang no alka borok ni aro tlangoi khlailai tonika tini bahaikai kacharo macha khana tok bahan abo badam komni poultry bahan desi tok to masaliana chuak arak kachak khanikana inge thangoi sure nin bagoi chung to banai sem o bhabe no tlangkhana tlangoi rika tini sei bechara Dinesh Deborma bo busu khatungjak busu asajak je ani samung tabole success sungsinai phiaba ultangoi thanga tini ang sanani mujungo abhai kubangma amchayo tongoi mano abono neta hinoi maya bo neta hingkai nijeni parani nijeni amchaini lukurokni tamo ang subida khlaiman ang bahai facility ani parani borokno riwai man abosi chaito khamu je ani parani borokni thani ang bahai khlai luti chaiman obon netani wansung mongya tini sei borok hingkai only rega no tui depend khai tongnai borok rega samung thangnai rega master khainai arone simi khoroksa borok ni kato bahai khlai payment ti sawoi chung nawai man omorok jodi payment manja hingkai rega ni samung ni rang machaya hingkai borok kono dino okhoria omhai jat borok kuwa bisingni yongola hai kaham ga bujidi omhai kubangma jaga tongoi mano bayapsong tini abo o Panbua amchayo simia kubangma jaga tongoi mano ya tosi tongo abo kono neta ya abo
tok bekereng phonsa chari rikha hingkai thangoi chirik dingke chirik naijak omhai borok chua kapsa khani rikha hingkai omhai jaga thang chirik dingke chirik nai borok amorok simo ab kuno neta ya bini mukhang naisigon norok neta haida ma tongba amuki neta abuki nin bagoi kok saimanai borok abuki nin tiprasani bagoi kaham wansungnai borok ha aboki baithangni parani bagoi development no wansungnai borok dan norok naising naidi kaham kai ha tam kok sanai bo kok bai kok sanai bo bin thani kuno idea toda tongna noro wansugoi naidi norok o parao thangoi sungoi naidi o borok bahaike choli tamo khlaibo bin background tamo sungoi naidi lama gana asugoi tas thungnai set bazaro asugoi juak nungnai amhai borok da neta tom neta abo borok no luti chanai abona neta neta rega master ongkhaino abono neta hiya rega payment buni thokai tisai chakhaino abono neta hiya neta hingkai suk dukho jorao bebak public ni logi tongnai abono se hinu neta public ni baga wansuknai abono se hinu neta public ni kokno wansugoi mukturi thaiya abono se hinu neta ang bahaklai ani parano develop khaiman abono se hinu neta tini je tohan phonsa bai chirik nai abono da hinani neta tini chua kapsa khani rekhaino tongthogo baharoi mosanai abono da hinani neta abono neta tini wansugoi nai de bab sonong parabo tongoi mano jung omhai borok no jung jagari oi dong omhai borok no jung sapur khaida tongkha wansugoi nai di omhai borok ni okologo nungbo da khaichigoi tongkha bab song omo wansugoi nai di norok tini omhai borok chini tiprasani bisingo tongoi tongkha hingke o borok chini bago ulta hagol chongnai borok simoro omhai borok no sini di hino omhai borok no ma sini nai haisi tini bo kuno dino সম্ভব singoi maya kaisa phonani kam no te kaisa phonano thangari nani boroni phanman bono support khainai sabo oroni panchayat secretary sabo tini obo je khlai tongmani aroni JRS saimia da aroni secretary saimia da jodi saimia no hingkai sawai maya no hingke tini tamgoi sawai maya angnana nung khoroksa panbo ni bufa nung khoroksa amchaino naikol tongnai bebak nini through toisi o gram ni bisingo develop unani ungya tini baithang panchayat secretary jodi sawai maya hine sawai tongkhangke tini abo clear khama sanai haisi tamgoi sawai maya angnana aroni JRS rok tam khlai tong thoi da tong na chuak effect tamo abo to kuno aino kuroi kaisa borokni kam no te kaisa jaga talangnani kubangma kam khai phega kubangma kam nugoi phega haisi ang baithangbo amhai to kono deno nugyako amo to beaini borok nge tam khlaina nang talarima baisi mungyako bono thangai soprangna nango haisi sopragnani tini sei borok khoroksa borok no thokaiya hingke phone recharge phano khaime ajat borok khoroksa borok no thokaiya hingke chua kapsa byaktigoto nungmai ajat borok tini o borok da neta ha o borok da neta tir khelao kobor chai tongnai borok o borok da neta wansuk de bab song jora tongko haise omhai borok no ulta khai khibidi nangkhai public ni phan kotor MLA মন্ত্রী সানামনো public chikon sa borok mukhi suk o borok ni bagoi news views phaina nangya public thandi samung tangna rok thangdi bini nogo romdi soklai di je musung tui saprak di abono bade te kuno kurei option haisi abono bade option te kurei je kuno parawo ongoi tongthuma mahai je kuno parawo ang thaijing saka borok regano tui simisi te pian mungsa kurei borok ni mungsa khlaimia ti prasani bagoi mungsa kok saimia mungsa ti prasani bagoi develop buibe walai segu tui meya borok
nati prasani hamkrai na wansu borok nati prasani o wansu mung jinis ta borong thani kuroi future ro chung tamung nai o wansu mung jinis ta borong ni kuroi আজকে পাইলে আজকে খাই তিনি 200 টাকা মাখায় তিনি 200 টাকা চানাই জাত বড় রকম তিনি 300 টাকা মাখায় 100 টাকা নি তক বাহান পাই নাই 200 টাকা নি চুয়াক মনে মাখায় জাত বড় রকম মাখায় জাত বড় রক তিনি খরকসা বরকনি মুঙ্গই বেনিফিশিয়ারি ফাইকাইকে अब आंसिन ननरिउ हिनो ओ बरकनो लुटि सुगै कुसुब सुबoi चानाय बरक म सिनिदि गाहाम गाय हाइसे 5-6 दिन बनो हानो लुटि मां चानाय जात बरक म आंसिन ननरिउ आं करेंगे नं मांगला खामो आंसिन निनि मुंरिउ ओमाइके ओ बरक बेसारा न थकाय चानाय रकम गाहाम गाय सिनिदि हाइसे गाहाम गाय सिनिदि तिनि पञ्चायत ताला नरक मिया रिखा आमो बायता पठाक दिखो हाइसे मिया रिखाय नरक ताम सक्सेस सुंखा बा नरक ने tam sukses sungka tam man kan noro mia tala rekhe no tini khulu rekhe noro pokthanga amo ama haijat tinge norok tala tare de haije je samung ni bagai norok tala rekha o samung norok sukses sungya sak tasta phiau de haije o borok no tasta yakha de boje jaga phano tongthong rom di bono ekta ni question khaidi abona no sabo dagi o ain boroni man nung nung busuk kotor neta angka bono sungdi nung aintam no si o kok sungdi bono ta phiok de haise norok mia tala rikha tini khulur ke na pokoi thangka abo hai hingai te kono dino tala pala ta redi protesta khaidi lama ta akhor de haise amsung no kok ang te kok bisi sana thangli aba sung haise ngamala nai norok bai next video hambai paithak jora kungoi to mone